Dabi, dabi. Prince. Prince, enɛ nɛkɛ yi hɛ. Chale. Tɔtɔmɔ baawo ŋgbaka. Yeah. Ayi na yɔɔ. Yeah. Awo eku. Yeah. Akwa mɛlɛ. Yeah. Awo kɛkɛ mɔ. Yeah. Awo eyɔɔ. Yeah. Shika baawo etɛ. Yeah. Ŋmɛnɛ nɔ okote. Yeah. Ŋmɛnɛ nɔ ya kɛ ni jate. Yeah. Yeah. Wɔ, mɛi ni tsɔɔ amɛ. Yeah. Agbaa wuji, ŋmɛnɛ bi jɛ. Ni akoko kuro mɛi kɛ nibii akan ko mama nana tɛ. Yeah. Amɛkɛ confusion ba. Yeah. Baawa biɛ nibii pii yɛ ni yɛ mɛi koko matsɛ Gamɛi. Yeah. Kɛjɛ yitso lɛ, obaagbɛ naa. Yeah. Kɛjɛ Ga, ni Ga ya. Yeah. Tswa amɛya ba. Hey! Hey! Old Students Association kɛ Assemblyman Carlos Nii Ayah Mankata, amɛfo amɛtsɛ mi. Lɛɛlɛŋ, mitsi gbɛkɛ sister, ekɛɛ anɔkwale ni yɔɔ minyɛmi. Eyɛ biɛ bianɛ, wɔmiigbala, shi ebashɛ ko shi. Wɔkɛ nɔ ko yɛ, ni obaanyɛ ofee yɛ shidamɔ nɛɛ mli, yɛ amrɔ nɛɛ nɔŋŋ mli, ejaakɛ Nyɔŋmɔ baanɛ wɔbii lɛ, amɛbaafi amɛfeemɔ. Lɛɛlɛŋ, ni damɔ shi nɛɛ ni miwo toi nɔ akɛ shi lɛ, kɛbashi ŋmɛnɛ, wɔfite shika 87,000 ni wɔkɛsaa Sempe School temporary structure. Wɔhe zinc packet ekome ekome 600. Wɔhe chain, wɔhe plɛgo, wɔhe cement. Kɛ otee jɛi bianɛ, efee fɛo. Shi ŋmɛnɛ ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, nyɛkpa nyɛ. Mrs. Akwadwo, ekɛ Common Fund Administrator yakpa sane akɛ te afee tɛŋŋ ni agbe skul lɛ naa. Eŋɔɔ naa akɛ yɛ biɛ, jeee sɛɛ yɔɔ. Ekɛ naa tɔ shi eyakpa sane. Ekɛɛ kɛ nɔ ko fioo ba, ebaajie eko eha wɔ. Ni special lɛ, wɔkɛgbe Sempe School lɛ. Ni kɛ bo oha, minɔ biɛ, as otsulɔ ni yɔɔ mla wɔgbee lɛ, mi hu mikɛ 2,000 Ghana cedis wo mli. Ni ba nsa yɛ otoba. Ewɔ. Ni yɛ bo, yɛ biɛ bo. Kɛ nɔ fɛɛ kɛ nɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, wɔkɛ bo lɛ ma shi yɛ biɛ. Bo nɔ fɛɛ ko nɔ ni yɛ. Kɛba wɔ, kɛ wɔgbe naa. Kwadwo, ekagbe Sempe School lɛ. Ewɔ, bo lɛ, wɔkɛ ma shi. 5 cedi ohiɛ, 10 cedi ohiɛ, 20 cedi ohiɛ. Ofia wɔkɛba wɔ. Ele akɛ, ni ala jota biɛ. Ni ala jota biɛ. Ele akɛ lɛ ni o president sɛɛ. Esɛnti. Ewɔ lɛ wɔkɛ nɔ ko ba wɔ. Koni wɔkɛfee. Aha. Ɛhɛɛ. Mɛi komɛi bɔ. Ni atuba. Ɛhɛɛ. Wɔkɛ wɔ mli. Ni wɔkɛ 1,000. Yala, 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 wɔkɛ 1,000. Ɔba lɛ. GBA president, GBA president, Ghana Boxing Association, amɛkɛ, amɛ, 1,000. Mɛɛ tɛ mi nu. Nii Akwai Anna, Tɛtɔ, na wɛ kɛ awɔ $200. Bɛ kɛ $200. Aha. Sempe Old Students Association. Sempe Old Students Association. Amɛkɛ amɛ 1,000. Nii Armah Ashitey, former minister, Greater Accra, former MP, Korle Klottey, ekɛ awɔ 500. Ewa, eji ashitey kɛ ya dɛlɛ. Wɔjɛmɛ, wɔyei, asafoiatsɛmɛi, ni yɛ fioo mɛi, ni kɛ kɔ wɔ. Ofee mɔ ho tuo. Kɛ otee sɔlemɔ hɔ ba, Samuel Martey, eyɛ law school, ebi office. Ewo wɔkpa fai. Law school ni ebakɔ wɔshikpɔŋ, ni wɔ school, wɔbii yaa private school, kɛjɛ JSS kɛ lɛ, ni ekafee law school. Wɔkpɛlɛ, etswa loo manyaba. Naa Kwatso Saki, ni lɛ hu ekɛ wɔ awie. Thank you.